norongno ang sagakai sikokrok horo mani khokna thangui thaichukni mithai ba thaichukni barfi se khogo tuiphai hini sagakai norok biswas ta chano muti hanya patimung kaisa kasawi phaikya Maharashtra ni Yerbada ni sikok khokna thangui khogo tubi phaikya thaichukni barfi hingke khana di news ni heading go tama kase phaikya। महाराष्ट्र के येरवड़ा में शैतान सिंह की मिठाई हुई चोरी। शैतान सिंह की दुकान का ताला तोड़कर चोरों ने मिठाई पर हाथ किया साफ। नरक नुखाना न्यूज नि हेडिंग महाराष्ट्र नि येरबादा वो शैतान सिंह नि दुकान sikok rok mani khoknani ba sikok khoknani phaipuru thaichukni mithai ba thaichukni barfi khogo telangka hinui hingke sikok rok ki thaichukni mithai ba thaichukni barfi khokna bagui dia a dukano sikok khokna thangkana tai baksa borok kai hinai tonglaka thaichukni mithai ba thaichukni barfi no khokna bagui dia sikok rok absu kosto khai talani subai dukano habani nangkha tai baksa borok kai hingka kosto khai borok dukan bisingo habui rang ni cash kom ba rang kwrui wngma bai logi o thaichukni mithai no bo khogo tuiphaikia hinui borok salai tonglaikha hingka kai ayang dukan malik shaitan singkhe police thangui report kya sikok rok bini dukano habui 8700 rang khogoi telangkha tai logi o 2.5 kg thaichukni mithai ba thaichukni barfi bo khogoi telangkha hinui report kya hingke norok ani video no chajakai like share khadi tei ani channel no chajakai subscribe khadi muti hai tebo katal video rok manani bagui।